Juliet Nagaba n'omutungi w'ente rurangaanwa omu kyaro kya Kyabandara omuri Sheema Central Division, Sheema Municipality kandi niwe ohaireyo okuhabura oku bwanyima y'okureeba ebyago birikuruga omu kuta omutindo aha bintu bye. Nkasharamu kuza omu Value Addition ahabw'okuba ku naabaire nkora ebintu byangye ninga naakama amate, ndeeba ninkama amate maingi kwonka ndikutunga esente nkye. So ekiteekateeko ku kyanyiziremu naagira nti ka nkore value addition. Ku naatesitingireho kakye, naabanza naateekaho lita 20, naashanga naarugamu esente nyingi kukira ezi naaheza kuguza amate gonka. Naagaba naagira ngu kwiha atandika kukora yogati entaasya ye ekeyongyera, hati lita y'amate emwe yaabaire naaguza shiringi 12 naagiihamu 4000 bwanyima y'okukora yogati. Nyingi, naakama lita 100 Oshanga amate buri lita ni shiringi buri lita ni shiringi 12. Hati nkiza kubazamu nshanga esente ezi ndikwihamu ziri nkye. Kandi ngaruka ngira nti ka nkwate litazi 100 ngaruke nziteeke. So ku naaziteekire naashanga esente ezirikuruga omu litazi 100 gaaba gatateekire gatari yogati ziri nkye kandi nkiza aha value addition Nshanga esente zangye ziri nyingi nizenda oringa. Ayecumintiririize aha ndeeberera nungi y'ente, omuriisa yaaba naayenda kwihamu amate maingi. Ente ningireeberera, ninkora sinze grazing, nkigireeta yaija shaaha mukaaga yaataaha omu kiju, ngiteeramu ebinyaatsi ebirikuba biine emiringo mingi y'ebinyaatsi, nimba ntakuteekamu muringo gumwe, ka tugire ku ndiyo naakora kijubwe, naateekamu Nateekamu kikuyu, ku naaheza nateekamu ekibingo, mbwenu naakora ebinyaatsi bitarikushushana kandi na n'ahandi mbikora sayiregi. Ebinyaatsi ebyo ku orikuba noobigaburira ente, neeruga aha rita ekwongyereraho ahabw'okuba neeba eine eki waagigaitiraho kureebeka ngu yaakuha amate garikumara. Ogu hoona naagira ngu ente waagigaburira gye neekuyamba okureeberera porojekiti zaawe ezindi. Ente egi mbwenu niyo erikugaburira, niyo niyo erikugaburira ebi ebindi ahabw'okuba nk'orutookye amasha ku turikuheza kugaiha omu nte tugateeka omu rutookye. Tukiheza twaza aha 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 kureeberera ebinyaatsi, ebinyaatsi ebi nituba nituteekamu amasha mbwenu ente neetureebereresa ebi ebindi na munonga erikutugaburira manure. Naagaba Naashaba gavumenti okurabira omu minisitule y'eby'amatungo okuhwera abariisa na munonga okubatungira ebyoma ebirikwetengyesa okwetaba omu nkora eya Value Addition. Gavumenti yaaheza kuteekamu omukono nkaitwe ab'okukora Value Addition, nyowe ninteekateeka ngu nikituyamba munonga ahabw'okuba nitutamu amaani kandi ku okushanga abariisa baaba bari baingi Ni nk'oku waakuba oine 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 omwanya gumwe gw'okugira ngu nimushohoza yogati. Mbwenu twaba nitushohoza turi abantu baingi, gavumenti etutairemu omukono, nyowe nimba ninteekateeka ngu nikikora gye munonga okukira okuguza ago amate ga buri izooba kandi tutaine kihango eki turikwihamu. Naagaba akatandika kwegaita aha nkora ya Four Acre Model omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi na mukaaga omu yaatandikiire na n'okutunga ente z'omu kiju. Obwa hati aine ente 14 kandi ezi arikwihamu lita bibiri makumi ana na mushanju z'amate buri izooba kandi naakora lita igana za yogati buri bwanyima y'ebiro bitaano. Amakuru aga gashakwa Sengendo Abdu Karim.